Karbi Rong Asar Amei, Lumbajong Havar Amei pen ingdeng nerkep Karbi Rong Asar Amei amahang kethek arni ilitum Lumbajong Havar Amei Karbi Rong Asar Amei pen tame ilitum mahang kethek ketalon pon. Si ilitum non mei angdeng abangke kechengsi lo, lasi ilitum song alama do, lasi song alama kepangjari aphansi ilitum non chesik chedang ponlo. Lasi pini labangso amei along ilitum Lumbajong Havar Amei amei pu akehai Sir Korte Biren Tokbi alangli song alama pangjar ponpo. Si alangli along kacherapdun thuji abangke ilitum dun meiphu akehai Bida Teron. Alangliphan, alangtum banghini aphansi pini mei kechengsi laso alama kepangthur pon aphan alangtum aphan apor piponlo. Nang hala. Hala ke-op juplok. Anu lo nyar si penta. Ilitum asap si slogan hang nai dei mo. Oh, oh. Karbi Rong Asar Amei pangtang ma pulote pangtang nang. Pangtang nang ma. Karbi Rong Asar Amei pangtang nang ma. Karbi Rong Asar Amei chethe pading nang ma. Karbi Rong Asar Amei chethe pading nang ma. Karbi Rong Asar Amei kemang alam pachun nang ma. Pachun nang, pachun nang. Karbi Rong Asar Amei kemang achethe alam pa kam pachun nang ma. Pachun nang, pachun nang. Ilitum non puthot ilitum mei angdeng nang pulo nang. Ilitum song alama pulo tangte isi angke. Lasi kopi pusi song alama alir labang ilitum akelok kaselam nangkok ma. Lapen ke ladak kopi pusi horbong kebi nangkok ma. Lapen kopi athe pensi bojan ta kebi nangkok ma. Labangso song alama along aron atang an abangke ilitum ameiphu Sir Korte akehai Biren Tokbi ahin pensi la song alama aphuthak alam abangke pathan ponji aphan ili choningrilo. Si, tadi bo, tadi so. Te kado-an ta pini, ilitum pini ekupai keme pen Karbi Rong Asar Amei ingdeng nerkep kechok pini amahang kethek arni ketalon along kachetong itum Sir Korte Rong Asar Rup Asar aphansi kechengsi nangtum aphan kardom nangpilo, kardom. Si lahelo, pini abangke ilitum abangke ahok tema pirthe thipdam pensi itum ke rong angbong rup angbong ke chari chalom aphrang peta do anuttin ta chechinilo. Seta halaso ahut pen nangklem vangbomsi non pini arni an nanglelo. Itum la chari chalom ba ilitum ning si ingthin si keklem kedam ba jutang kepachun. Laso keklem aphansi ilitum laso kemang, isi akemang dokok aphansi ilitum Karbi Anglong Asar Amei amahang patheklo. Lasi pini an abangke ningkan nerkep kechoklo. Lasi bangso ilitum amahang kethek pusta isi along abangsi kachingrum isi ahongklam dokok nai. Lasi laso ahongklam abangke Karbi Rong Asar Amei helo. Lapen ke isi ilitum kachingrum ponte isi alama isi do nangkok. Lasi alama ilitum alama abangke pini pangjarlo nangtum theklongpo. Lapen lama abangke ilitum Karbi Rong Asar atum abangke keduk kelak, heme jangre, kethe keding kepangri abang si aning angthin ke kado-an ta mesen. Lasi ilitum aning angthin kemesen son son ilitum la lama mata kelok si dolo. Lapen ke hala horbong abangke ilitum Karbi atum isi ajutang. Je ho pirthe thipdam pen ilitum aphan Socheng Karbi nangplangdet pen bangso itum jutang angthek abangke la itum horbong ba bokrok helo. Lapen vojaru, ladak kedo abangke, vojaru abangke itum la rong asar aphan mang vojaru pensi kepangbar. Athe vojaru abangke vo atum arichu pusi itum badu ke, badu ta chinilo, rong asar ba kado-an la mekar atum Karbi atum anta. Lasi isi arong along ke kachari chalom abangke rong asar helo. Lasi vojaru pensi kepangbar. La anti ta chechini rem nangpo. Lasi ilitum abangke laso lama angdeng abang lapulo, lasi ilitum abang ansose non puthot thu ilitum angdeng dolang, mei angdeng dolang, lasi hala ahokpet alam abang kachethan ason dolang, laso along ilitum chethan abang pangtak nang. Lapen non puthot thu angdeng damthu abang ilitum la, itum Sir Korte La non ilitum pen laso akam kepachun aphan nangcherapdun atum lo pa laso itum rong asar charibom chalombom atum aphan la itum la pi pulo ma, kethitang atum aphan arnam mane keplangtang atum aphan ilitum karcho angdeng dolang, asel song deng le dam ithuna. Lama kangthur langdeng abangke lasi ingtong. Bang konat ma isang no parba ya, chikimo ahut abang ako chetong thuna. Ani chikimo ahormu abangke ketong silo mas tong thek dalo, lasi non si ribom lang labang ta. Itu masa udah apor. Ai, pinjam mai lang. Karbi Rong Asar Amei ingdeng nerkep kechok. Bai choda abangke ilitum amahang kethek abang lama abang thurelo, lasi puthot chuang deng abangke ilitum rong asar angbong pen la sangte chu-en damtang, arnam arni keplangtang atum aphan ilitum chikimo doji. Lasi laso angdeng abang lo abangke. Lasi neli maiphu ahin pensi chengponpo, chengcheng abangke. Dak som dun, no? Dak som chok, chok, chok. Chok. Dak ke duna lo, ya. Oh, oh, chok. Ano, thabi sona pilok ha? Dak ka janang do. Kai chokche de ho don anam pharo atum mane ahirjume abang chohang nai nutin tha pingal lo pen. Pardon pinai. De nang anam plang ani plang atum jun. Bor nang pino, kan nang pino. Itum ta jo, bidi nang pino, sai nang pino, itum ta klem nang thun, dam nang thun. Nang isi rong atum ta. Rong ni, anam plang ani plang atum sura nang chuen. Sama ha. Sama. Arong tin arup tin ta ahirjume ahirjume isivet tiplang nang de ho pining aningkan. Kachingko ram mo. De, bare de nang de. Oi, bare de. Mem nap lo kai chok. Teman do ko pulo. Di. Kai mem. La, kene pa ta, kai kene sa. La, candle mukha. Mep bom ko ya. Itum ta, itum ta. Bidi sere lapen. Itum bidi sere nang tekang. Klipi, klipi lo ko, choklo, thangthe lo. Dei, nang, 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 plang tang. Netum aphan lagi, di seri ni. Netum aphan paris, seri, seri. Hello.